Dyma'r myfyrdod ar gyfer Chwefror y Pedwerydd. Gair o ras i ddechrau. Arglwydd rwyt yn llenwi pob eiliad at dangnefedd. Helpa ni yr eiliadau hyn i ymlonyddu ac i ymagor i'r un dy bresenoldeb. I ni ac i bawb sy'n mewn terfysg a phryder, dyrod y hedd. Amen. Cwpl o adnodau o Genesis 19 ar ddinistrio Sodom a Gomorra. Gofynodd y dynion i Lot, oes gen ti berthnasau yma? Meibion neu ferched, meibion yng nghyfraith neu unrhyw un arall? Dosiw nôl nhw a gadael y lle yma, achos di ni mynd i ddinistrio y ddinas. Mae pobl wedi bod yn cwyno'n ofnadwy am y lle, ac mae'r arglwydd wedi'n hanfon ni i'w ddinistrio. Felly dyma Lot yn mynd i siarad â'r dynion oedd i fod i briodi ei ferched. Codwch, meddai. Rhaid i ni adael y lle yma. Mae'r arglwydd yn mynd i ddinistrio'r ddinas. Ond roedden nhw'n meddwl, mae tynnu coes oedd e. Wel, fe seliedig ar rhan o'r adnodau yna, Genesis 19-14, dyna'r testyn. Yna raeth Lot allan ac a lefarodd wrth ei ddawon, a rhai oedd yn priodi ei ferched ef, ac a ddywedodd cyfodwch, deuwch allan o'r fan yma, oherwydd mae'r arglwydd yn difetha'r ddinas hon. Ac yng ngolwg ei ddawon, roedd e fe fel un yn cellwair. Lot yn cyhoeddi barn a Dinistr, a'i gynulleidfa'n meddwl mai cellwair oedd e. Cyfeithiad Moffat, they thought he was merely joking. Ac yn y New English Bible, but they did not take him seriously. Daeth cyfeithiad o'r American dwyn y teitl The Living Bible, a dyma eiriau hwnnw. They looked at him as if he had lost his senses. Fe gofio'r cyfarwydd fod Lot yn nai i Abraham. Buont yn cyd-fyw yn ddigon diddig am amser, ond yn y penodau blaenorol gwelwn fod cweryl wedi codi rhwng bugeiliad Lot a bugeiliad Abraham. Felly dyma Abraham yn dweud wrth Lot, da ti, gad i ni a'n gweision beidio ffrio. Di ni'n perthyn i'r un teulu. Edrych, mae'r wlad i gyd o dy flaen di. Beth am i ni wahanu? Dewis di blew i ti am mynd i fyw, a na i fynd i'r cyfeiriad arall. I oedd y ddoi ma'n perthyn i'w gilydd, ond mae'r wahanol i'w gilydd. Abraham yr hynaf mor frwdfrydig. Ganddo ef roedd yr hawl cyntaf i ddewis, ond yn ei roi i Lot. Rhag bod cynnen, edrych, dewis di gynta. A Lot a gyfododd ei olygon ac a wylodd holl wastadedd yr iorddonen. Mae dyfradwy ydoedd oll cyn i'r arglwydd i fetha Sodom a Gomorra, fel gardd yr arglwydd. Eden, paradwys o le. Ie Lot yn codi olwg cyn gwneud i ddewis, yn chwilio am le da i fyw ynddo, a pha le gwell gai e byth na gwastadur yr iorddonen. Heb etryso mae'n gwneud penderfyniad, a Lot a ddewisodd iddo holl wastadedd yr iorddonen. Felly, Abraham a drigodd yn hir Canan, a Lot a drigodd yn unasoedd y gwastadedd. Lot yn chwilio am le da i fyw. Abraham yn chwilio am le i fyw yn dda. Yn hwyr un noson, daeth angel at Lot yn Sodom gan fynegu barn Duw ar y ddinas hwnnw. Yna raeth Lot allan ac elefarodd wrth ei holl deulu ac a ddywedodd, cyfodwch, deuwch allan o'r fan yma, oherwydd mae'r arglwydd yn difetha'r ddinas hon. Hen hanes yw hwn, o lyfr cynta'r Beibl, ond o'n i diwen fodern. Y pregethwr yn dweud, fel hyn y dywed yr arglwydd. And they look at him as if he had lost his senses. Mae Duw'n ymweld â ni, genhedlaeth drahais, mewn barn. And they think he is merely joking. Cellwair mae e. Ond mae Duw yn ddiw barn. O beth am Duw, cariad Duw? Wrth gwrs fod Duw yn gariad, ond mae'n sancteiddrwydd ac yn gyfiawnder hefyd. Ofna fod ein cenhedlaeth ni am anghofio hyn. Yn yr ail sawn, mae'r awdur yn sylwi ar y rhithro a'r cynllunio a wna'r trigolion bydol. Mae'r cenhedloedd yn terfysgu, y bobl yn myfrio'r bethau ofer. Y brenhinoedd a'r peneithiad yn ymgynghori heb gymryd Duw i fewn i'w cynlluniau. Yn wir dywedant hwy, drylliwn ei rhwymau a thaflwn ei rheffynau o ddiwrthyn. Ond grandwch ar eiriau'r bedwaredd adnod. Yr hwn sydd yn preswylio yn y nefoedd a chwardd, yr arglwydd a'i gwatwar hwy.
Mae'r brenhinoedd a'r peneithiad yn ddigon mawr i greu terfysg ar y ddaear, ond maen nhw llawer yn rhy fychan i godi panig yn y nefoedd. Ac fe seri Duw a hwy yn ei lyd a'i ddiglonrwydd. Mae Duw yn Dduw barn. Codwch, cyfodwch, dewch allan o'r fan yma, oherwydd mae'r arglwydd yn difetha'r ddinas hon. But they will not take it seriously. Pam? Di ai fod rhan beth bynnag am fwy o'r bai arno ni. Rydym yn ni o gobeithio bod yn gyson yn ein pregethu. Enghraifft, cwestiwn rhyfel a heddychiaeth. Mae'n hawdd pregethu heddychiaeth heddiw yn unrhyw bilpyd. Ond pe mae'n dod yn ryfel, a'r cyfryngau torfol, y wasg a'r teledu yn ein boddi a propaganda, a fyddai mor glir a chroio ein tystiolaeth. Beth am yr eglwys yng Nghymru yn ystod y rhyfel diwetha? A dim yn gyson. Mae ofn barn anffafriol dynion arno. Mi ddywedodd un aelod wrth weinidog pan glywodd hwnnw yn pregethu barn Duw, ys gwaith chi yw pregethu barn ar y pechodau mawr. Hynny yw, llofrudiaeth. Popeth yn dda wedyn oherwydd gall cynulleidfa eistedd i wrando gyda mwynhad gan nad oes neb yno wedi lladd rhywun. Ond maent yn torri pen llawer un. Dyna broblem wedi'w dwyn y lladrata sydd heddiw. Pregethwch yn erbyn hynny. Lladrata o siopau ac o dau bobl ofnadwy. A does yr un o'r gynulleidfa wedi gwneud hynny. Ond, beth am gosip? Hela straeon a thrwy hynny ladrata, dwy'n cymeriad dyn oddi arno. A oes lladrad gwaith na hynny? Proffwydwch i ni bethau dymunol. Dyna'r cais o hyd. A phan ddywydwch fod Duw yn barnu anymunol yw. Anymunol neu beidio, y mae barn. A phan i ni'n bwrw yn hunain yn erbyn deddf Duw, pan i ni'n mynnu herio Duw, da cofio, we do not break the laws of God, we break ourselves on the laws of God. Bedyddiwyd llong unwaith y dau enw. Ei henw swyddogol oedd y Titanic. Yr enw arall oedd The Unsinkable Ship. Chi'n cofio? Dweud go fawr. Naeth dim ddigwydd y hom i ni'n iawn. Fe drylliwyd hi, rhwygwyd hi, a suddo. Yng Ngwasanaeth Bedydd, darllenir y geiriau hyn yn aml. Os yr arglwydd nid adeiladau ti, ofer y llyfuria adeiladwyr wrtho. Cwympodd gwareddiadau am iddynt adeiladu heb Dduw. Welen ni hynna ac ni chwsg Ceidwad Israel. Dyw Duw ddim yn cysgu. Yn ail benod llyfr Jeremia, mae Duw trwy'r proffwyd yn dweud fel mae'r bobl wedi troi cefn arno a'i wrthod. Maent wedi ymbellhau o ddiwrthyf a'r rhodio ar ôl o feredd. I mi ei gwaredu o'r aifft a rhoi iddynt wlad a angofiasant fi. Yr offeiriad nid ydynt yn ceisio'r arglwydd, y rhai sy'n trin y gyfraith nid adnabiant fi, y bugeiliaid wedi troseddu hefyd, y proffwydi yn proffwydo'n enw bal mor lwyr yw'r cefni. Yna daw gair y farn o enau Duw. Mi a ddadleiaf chi eto am hyn. Ie, dadleiaf am meibion eich meibion chi, plant eich plant. Nid ydym neb ohonom y licio clywed fod Duw yn barnu, ond ni ellir osgoi hynny yn y Beibl yma. Gwybydd y geilw Duw i'r farn. Nid ni sy'n drillio deddfau Duw, hwy sy'n ein drillio ni. Gwai ni os mae cyhoeddi'r hyn mae dynion eisiau ni gyhoeddi iawn. Proffwydwch i ni bethau dymunol meddent. Ein comisiwn yw gyhoeddi fel hyn y dywed yr arglwydd. Os gair y farn yw'r gair hwnnw, cyhoeddwn ef. A mae'r arglwydd yn difetha'r ddinas hon. Ond rhaid dweud fod ein byd mewn angen am efengil fwy cyflawn na'r eiddo lot. Mae yma sôn am farn, ond mae yma sôn am achub hefyd. Mae cyhoeddi yma am ffordd a drefnwyd i gael dihangfa. Beth o geiriau Pantycelyn, ffordd newydd wnaed gan Iesu Grist i basio heibio uffern drist. Yn Eglwys Caderiol Henffordd, mae map wedi wneud gan hen fynach, gan rifoedd yn ôl. Map o'r byd yw'r memrwn i fod, na fyddech yn ei adnabod fel byd. Ond mae rhyw bethau yno. Gosod ei ddef galfaria yn y canol, a phopeth arall o'i gwmpas. Wel, os anghywir yw'r ysgol haig, eto mae rhyw wirionedd oesol yn cael ei fynegu yn y memrwn. Calfaria yn y canol.
Mae yno ffordd heibio i'r farn i fywyd. Mae fi yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Gyhoedda'n testyn farn Duw difetha'r ddinas. Gofynnwn ninnau gyda Thomas Jones Dimbych, a oes gobaith am ychubiaeth, oes maddeiant am bob bai, a oes hedd am meddyginiaeth, a oes ceidwad i'r fath rai. Oes, medd Duw o'r nef yn eglur, mi ddarperais aberth llawn, y mae hedd a gras a chariad, gen un rhoddion parod iawn. Mi wn mae Duw y farn yw Duw y cariadryd, a gwyn ein byd, os ydym ni yn gwybod hynny. Mwyn ein nhw. Wrth enw ni gyda gair o weddi. Dad grasol, pwyswn ar dy drigaredd ac agorwn ein calonnau, yn ei difeiriol, oedd flaen, gan wybod nad oes dim yn guddiedig oddi wrthynt. Gydnabyddwn i ni bechyn derbyn ar feddwl gair a gweithred, tristai dy lan ysbryd, peri gofid a loes i eraill a dwy'n gwarth ar ein tystiolaeth. Arglwydd, trigar ha. Gydnabyddwn y drwg am wnaethom, y deioni nas gwnaethom, y beiau bwriadol a geflawnwyd gennym a'r niwed a'r poen a achoswyd gan ein hymddygiad gwael ac anastyriol. Arglwydd trigar ha. Cyflwynwn i ti mewn gweddi, yr rhai y biom yn ddig a diamynedd wrthynt, yr rhai biom yn siarad yn faleisus amdanynt, yr rhai biom yn ddilornus a geiddigeddus ohonynt. Gwna ni'n barod i roi a derbyn maddeiant, a bod yn gyfryngau ac yn adlewyrchiad wrth drigaredd di. Arglwydd trigar ha. Arglwydd cyflwynwn ti ein llygaid i weld angen y byd, ein clustiau i wrando cri ar anghennus, ein lleisiau i siarad drosod, ein calonnau i fynegid y gariad, ein dwylo i weithredu cyfiawnder, ein bywydau i fyw i thwasanaethu. Amen.